Je veux dormir, mais mon sommeil refuse de venir. Mon cerveau lent continue de réagir. Il est en train de me traduire ce que mon cerveau lent veut me décrire. Plus lourd que l'air, il remonte et il redescend sans ascenseur. Mais il cherche quoi? En tout cas, il a des belles couleurs. Rouge, jaune, vert. Et d'en haut, il n'a pas peur de s'accrocher car les ravageurs ont déjà passé. Rouge, jaune, vert, référence à mon continent. Oui, avant il a pu se protéger du vent. Nous avons pu manger des fruits mûrs naturellement. Mais malgré l'agriculture sur brûlis maintenant, la couleur brûlée a remplacé la verdure de notre environnement. Oui, grâce à ça, notre terre est momentanément fertile. Mais notre climat, comment en devient-il? Nos forêts, nos animaux, où vivront-ils? Quand le feu et le soleil leur font idiot et les brûlent. Cerf-volant, qu'est-ce que tu attends? Pour remonter, tu as mis du temps. Mais qu'est-ce que tu regardes encore là-dedans? Comment? Nos ressources sont prises par les blancs? Rouge, jaune, vert sont des couleurs. Référence à mon continent. Jeunes Africains, vous avez constaté que nos richesses souterraines sont mal gérées. C'est l'État qui donne les autorisations pour les faire exploiter aux étrangers pour augmenter leur intérêt. Des trous partout, ils le font creuser. Puis, notre terre, il se l'est expropriée. Il l'a clôturée et il a marqué propriété privée. Avec l'or, les diamants, le pétrole, exponentiellement, notre croissance est probable. Mais en réalité semblable. Il y en a beaucoup et c'est incroyable. Ils ne font que signer des papiers illégaux sur leur table. Cette minorité a la poche blindée et cache tout par des actions charitables. Rouge, jaune, vert, drapeau hissé pour un sentiment d'appartenance. Nos aïeux ont tout donné pour la possession européenne en 1930. Allemagne, Belgique, Espagne, Royaume-Uni, Italie et la France. Jeunes Africains, nous aimons bien faire la fête de l'indépendance, mais nous ne nous en sortons pas encore. Nous les avons dans les pattes. Nous sommes en contresens. Nous sommes fiers de nos combattants, mais leur sang, nous en avons fait quoi exactement? Prenons nos responsabilités dès maintenant pour que dans 50 ou 100 ans, quelques pays d'Afrique ne s'affichent plus dans la liste des sous ou en voie de développement. Rouge, jaune, vert, couleur panafricaine, le drapeau du respect que mérite notre icône du mouvement Rastafari jamaïcaine. Merci quand même à l'Union européenne d'avoir fait notre indépendance la sienne. Un certain soir, je me suis rendu voir mon oncle, Yomba. Sur les boulevards Vimba, c'est là que tout a commencé. Les racismes, cet acte inhumain, cette tuerie même insensée. J'entendis des cris de victimes rimer au même rythme avec les larmes coulant sur mon visage en face des armes. Le racisme s'est installé suite à une cacophonie linguistique, puis politique, voire ethnique. Ça tic, tic, tac, c'est quoi ces cercles qui n'éduquent pas l'éthique sociologique? Je vis le gens se faire massacrer par des autochtones. Ces pyromanes qui explosaient les nez des étrangers à coups de machette, à coups de fée, murmurant tout bas, Tozaba, Kolomboka, Wenyeji, les premiers nés. Je ne suis pas celui que vous prétendez que je sois. Je prétends pas non plus être ce que je ne suis pas. Je préfère demeurer un enfant du monde qu'avoir de parents racistes. Je ne suis pas xénophobe. C'est ceux qui m'ont demandé de retourner vivre chez nous. Ils ont oublié que l'homme demeure esclave à sa nature nomade. Je les ai trouvés plongés dans un grand vide, un sommeil solide. C'est le pourquoi de ces actions sordides, des ignobles idées. Le racisme, cet acte inhumain est maintenant élevé au sommet de pensée des êtres humains.
La haine entre nous s'essaime, la fuite de l'amour entraîne la peine qui s'enchaîne sur la postérité de même en scindant. Ce sont les frères et sœurs qui s'entretuent. Et quand les racismes envahissent les âmes, les hommes ne peuvent plus s'aimer les uns des autres. Notre pire ennemi étant un voisin qui n'a aucun sens du prochain. Il sème la graine de la haine pour qu'on les craigne. Il oublie que le pourri-pain n'est pas reconnu sur la main, la manipulation du voisinage. Moi, je ne suis pas xénophobe. Je suis enfant du monde. Je ne suis pas xénophobe. Je vis sur cette terre où nous sommes passagers visiteurs. Notre rythme vital devrait demeurer l'essence de l'art de vivre sur cette terre afin que les sourires de nos âmes ne soient pas juste de faits éphémères, plutôt de faits qui prospèrent. Venez vivre sur cette terre que moi je vois, là où il n'y a pas la discrimination, la différenciation des races et des couleurs, que tu sois noir ou blanc, rouge ou vert. Viens vivre sur cette terre. Viens vivre sur cette terre, là où toutes les tribus, les ethnies font les hip-hop et sont toutes solidaires. Venez vivre sur cette terre, là où le musulman, les catholiques, les bouddhistes et consorts sont tous partenaires. Venez vivre sur cette terre que moi je vois. Venez vivre sur cette terre de mes ancêtres, car nous tous nous sommes terrestres, personne n'est extraterrestre. Venez vivre sur cette terre, car nous tous nous coulons les sangs rouges, personne n'a les sangs verts. Venez vivre sur cette terre, car nous avons des langues différentes, mais nous avons tous des organes, des langues qui se ressemblent. Venez vivre. Si belle, le jour est si beau, je ne veux pas mourir. Je veux me marier, avoir des enfants, je veux vivre ma vie. Avoir un jardin avec des jolies fleurs et de la verdure. En plein dans la nature, avec du soleil et le chant des oiseaux. Même si je dois mourir un jour par les mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin ou leur seule chance. Même si je dois mourir un jour par les mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin. Depuis mon enfance, j'ai jamais eu d'amour, jamais d'affection. Pourtant je ne suis pas méchant, je ne fais pas de mal, je suis innocent. Mais je cherche à savoir toute la vérité sur le peuple noir. Autant d'antiquités, autant de décriés, autant de cocotiers. Même si je dois mourir un jour par des mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin ou leur seule chance. Même si je dois mourir un jour par les mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin. J'ai beaucoup d'amis, j'ai beaucoup d'ennemis dans la société. Ce sont des hypocrites qui me disent bonjour avec de grands sourires. Je suis le mal aimé, je suis le bien aimé pour des milliers de gens. Pourtant je ne te parle de mal, je ne fais que chanter la vérité. Même si je dois mourir un jour par des mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin ou leur seule chance. Si je dois mourir un jour par les mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin. J'étais peut-être né pour sauver mon peuple contre les acharnés, ou peut-être envoyé pour défendre mon peuple contre les décriés.
Même si je dois mourir un jour par des mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin ou leur seule chance. Même si je dois mourir un jour par des mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon destin. C'est peut-être mon destin. Homme, âme se lève à la chasse du pèse. Et pourquoi? Pourquoi le trahir autant et pourquoi le tromper autant? Il naît perpétuellement. Pourquoi en profiter tout le temps? Grand, adolescent, pourquoi le dominer autant? Imposé à l'oxydation, il ne mérite pas d'avoir un mauvais patron non plus un faux dirigeant. Peu importe, Homme, âme se lève à la chasse du pèse, il naît perpétuellement grand adolescent, imposé à l'oxydation, quoi qu'il arrive, il restera ardent. Du beau matin, l'hilarité règne, comme si la haine vaine. Le beau temps passe, l'heure s'envole, l'atmosphère fun. Fortuit la présence de la mensonge reine. Sabote, dérange, manipule son corps. Piège le miroir de l'âme pour tomber dans la GN. Peint sur la planche vitale obéissant. Aube, âme se lève à la chasse du pèse, inné perpétuellement grand adolescent, imposé à l'oxydation, quoi qu'il arrive, il restera ardent. Crépuscule, rentre chez soi. Crépuscule, l'âme se venge. Crépuscule, l'âme sabote. Crépuscule, l'âme dérange. L'âme détruit. L'âme devient puissant, plus fort que l'autrui. Aube, âme se lève à la chasse du pèse, inné perpétuellement grand adolescent, imposé à l'oxydation, quoi qu'il arrive, il restera ardent. Du beau matin, l'irréalité règne, comme si la haine vaine. Le beau temps passe, l'heure s'envole, l'atmosphère fun. Peint sur la planche vitale obéissant. Crépuscule, rentre chez soi. Une vie idéale de celui, ni libre ni esclave, ni homme ni femme, ni roi, ni noble, et ni noble ni roi. Crépuscule, rentre chez soi. Bonsoir, je m'appelle Irémar, je viens de Madagascar, je suis poète et rappeur. Je participe aujourd'hui à Slam à l'appart, à l'occasion de la fête de la musique. Ce soir, j'aimerais donner vie aux mots pour te déclarer la flamme que j'ai au cœur. Toi qui m'as fait oublier mes mots et m'as donné l'envie de ne plus être seul. Âme sœur, je vais plus me faire sucer par une salope comme Damsou. Finir des histoires d'un soir. Je serai à toi jusqu'au jour où je serai couvert d'un linceul. J'étais un salaud, un crapaud devenu prince. Une partie de moi que j'ai évincée. Tout a commencé par un baiser, j'ai dit au revoir à toutes mes histoires de baise. Car avec toi, j'ai connu l'amour. Je remercie le ciel de t'avoir connu avant ma mort et effacer ces souvenirs amers. Sa mère. Ce soir, j'aimerais me perdre dans le large blanc de tes yeux. Sculpter ton corps et devenir le plus heureux des messieurs encore et encore. Te prouver l'amour qui m'orange tel un concert. Je veux trop qu'on s'aime, mais concert. Des mots d'amour sur un post-it venant du fin fond de mes pensées, dédiés à une fée. Je tiens à m'excuser car j'aurais dû écrire des proses qui égalent ta beauté. Ce sourire qui m'enivre tel un gars dopé. Je comprends maintenant pourquoi Adam a avalé la pomme. Car même Einstein, en connaissant l'amour, il est devenu con. Je suis con car je t'aime. Je suis con, comblé. Je suis con, content. Je suis quand même bien à tes côtés dans ce monde plein de conneries. C'est con, mais c'est quand même fou. C'est con, mais c'est quand même fou quand quelqu'un que tu aimes te fait sourire comme un con. Mais je te contemple. Et t'es comme une des étoiles de la constellation. Donc autant être con. Car avec toi, je suis un con qui vit en conte de fées. On a tous une passion, quelque chose qui nous permet de vivre plus facilement, quelque chose auquel on peut se rattacher lorsque tout s'écroule autour de nous.
quelque chose de stable qui ne changera jamais et nous aidera. La musique apporte beaucoup de choses, des notes et mélodies, des voix et sons, ainsi que de rythmes variés qui font son charme et sa beauté, de mélodies qui accompagnent nos humeurs, de musiques différentes qui s'adaptent à nous. Mais la musique, ce n'est pas seulement ça. C'est aussi un moyen de fixer des souvenirs, d'accompagner notre vie, des événements, d'embellir nos soirées et de calmer la solitude. La musique est plus souvent présente. Qu'est-ce qu'on peut penser? C'est donc un moyen de se remémorer de moments passés. Mais lorsqu'on veut oublier une partie de notre vie, une période vécue plutôt difficile, il faut alors oublier la musique qui nous a accompagnés durant ces temps. Et plus la période est longue, il est difficile d'oublier, d'éviter et fuir la musique qui ramène ce qui fait mal. La musique est belle, que c'est non ce qu'elle nous apporte. La musique est un art. La musique est pleine de stars. C'est à l'occasion de cette fête de la musique que j'exprime ma plume authentique. Vive la musique. Avec stress et détresse, je m'adresse à toi, homme de peu de sagesse, qui à chaque 12 mois fait porter à la princesse une grossesse. Tu dis tu connais bien la Bible, tu dis tu connais bien le Coran. Tu dis c'est horrible de refuser de trop faire des enfants, car le Seigneur de l'univers dit de se reproduire et de remplir la terre. Et même si je n'ai rien à contester, faut causer. Avec stress et détresse, je m'adresse à toi, homme de peu de sagesse, qui à chaque 12 mois fait porter à la princesse une grossesse. Ton brillant enfant, Paul, ne part plus à l'école par manque d'argent. Il a voué toute sa vie à l'alcool. Il en a ras-le-bol. Il se désole de voir son père qui caracole dans l'incapacité de payer un simple paracétamol pour un gamin qui a la tête a mal. Et Paul a mal de voir son père fuir sa responsabilité familiale. Et Paul a mal de voir sa mère passer de porte en porte quémander pour nourrir ses frères et sœurs sur lui. Paul, jeune, en déconfiture, en fruits, il est pourri avant d'être mûr. Avec stress et détresse, je m'adresse à toi, homme de peu de sagesse, qui à chaque 12 mois fait porter à la princesse une grossesse. Homme de peu de sagesse, quelle tristesse que de produire les têtes blondes, remplir le monde et que tes propres filles, jamais tu ne les habilles. Quelle abomination que de produire de façon irréfléchie des marmots qui seront livrés à la prostitution pour sauver leur vie. Est-ce enfanter pour ne pas s'en charger la volonté de Dieu? Si la réponse est non, pourquoi pas juger bon de limiter le nombre de bambins à 2 ou au maximum à 2 fois 2. Avec stress et détresse, je m'adresse à toi, homme de peu de sagesse, qui à chaque 12 mois fait porter à la princesse une grossesse. Suffit-il d'enfendre ou enfendre? Même si cette expression n'existe pas, comprenez-la comme ça. Le canon noir, SOS d'un poète. Je me sens transpercé quand mes frères pensent que la magie, considérée comme un venant pour certains, peut faire fleurir un pays. Si tel en est tel cas, ne seront pas là les héritiers du Bénin. Demain, c'est aujourd'hui, ainsi pensent les enfants du destin. Dans ce monde,
Il existe des spécialistes en antidotes pour les épidémies. Pourtant, depuis des siècles, ils ignorent l'antidote corsé pour la famine. Vivre sans espérer, c'est tragique. Espérer sans vivre est agonique. La zermie nous enchaîne et nous rend paraplégiques. Tuer le temps est impossible, car c'est le temps qui nous tue. Fuir le présent est incompréhensible, car c'est le stratum du futur. Les repos portaient toujours le manteau du virus, car à l'envers ça donne survie et vie sûre. Quand le présent est incertain, à quoi rimera le futur? Voler sans prendre en de l'élan est impossible, c'est comme haïr la voix de Musoleil Tafa. Les faux espoirs tuent la vie, comme un baobab factice qu'ombrage Youssoufa. Souvent, quand on vit seulement debout, on oublie et on ignore l'existence des autres à genoux. Nos leaders politiques nous salissent afin d'embellir leur sien. Ils sont 1000 fois plus barbares que les riflards des Badlands. Je suis qu'un poète qui ne parle pas, mais qui dit tout avec de l'encre. Sur mon rival sablé, le navire de l'amertume jette son encre. Tous citoyens désirant embrasser la politique pour un meilleur lendemain doivent tirer des tiroirs les titres sous-titrés des écrits d'un ténor firmant. Perchés sur le palmier caribéen, les puissants nous perçoivent comme des bétails humains. Pas de respiration, quand sur le cou court le souffle du loup. N'essaie jamais de vivre en charognerie, car sous les cieux planent les vautours. Les cœurs saignants pleurent à nos portes, comme les Romains aux battants carthaginois. C'est aberrant, quand la négrophobie traîne encore sur cette terre. Nous sommes fatigués à côté des cadavres comme dans la chute du faucon noir. Quel paradoxe quand les puissants veulent la paix par la guerre. Notre esprit est tenté par le mal comme le manoir de Winchester. Les pulsions ont trop de place que devrait avoir la raison. Nos rêves sont amorphes car l'aujourd'hui est sombre. Par notre faute pleure notre maison commune. La prostitution intellectuelle est cancérigène comme une plume frappée d'emblème. Pourtant, on a tendance à les oublier, ou on fait semblant d'ignorer leur existence. Ces enfants qui, à leur naissance, étaient destinés à être des hommes haut placés et à se battre pour offrir une vie de haute qualité à maman, sont enrôlés pour mendier. Dans la Guéribou, ils sont à la Kama, à passer de porte en porte afin de rassasier leur ventre. Guéribou, à la Canisson, à prier et à chanter les louanges d'Allah afin de rappeler aux êtres l'existence d'un être supérieur, à bénir les donneurs à la Ketou Djabi. Mais, gamin, j'ai été forcé de tout abandonner, à omer mes rêves les plus ancrés pour me consacrer à Dieu, apprendre à lire le livre sacré. Enfant mendiant, je suis enfant mendiant, je ne suis pas un vagabond. Maltraité, mutilé, exploité. Chaque jour, on fait des exploits pour ne pas rentrer à la maison les mains vides, au risque d'être fouetté par le guide. Droit de l'enfant, enfant de droit. Je suis enfant, mais j'ai des droits. J'ai droit à une mère qui me rassure même quand tout va mal, à un père qui me protège même face à la neige. On se cache sous un arbre quand la pluie bat son plan. On dort sous les ponts, de peur de recevoir les coups de poing du grand mort. Droit de l'enfant, enfant de droit. Je suis enfant, mais j'ai le droit. J'ai le droit à apprendre à lier le bois au bois. Slam, malade du Mali. Le poète s'engage et libère la parole en cage, en gage d'engagement. L'art de parler engage, mais parfois le l'engagement. Juste pour l'air de dire, l'art de dire commence par l'art de se taire. J'ai donc écrit aujourd'hui en silence avec « Qu'en dire, c'est faire ». La violence de l'être humain amène parfois à bafouer des droits détenus par tous et défendus par les défenseurs. Avec l'aide de ou contre la justice dont le gouvernement est détenteur. Le doigt sur la détente, la critique pointe du doigt et elle se doit d'être exemplaire visant l'utopie et la non-violence.
Être idéaliste dans l'espoir de réussir à vaincre, elle doit lier les paradoxes et les mettre en résonance, combattre, c'est battre. Et mon cœur veut s'en convaincre. Il cherche à aimer et prêche la solidarité. Le soliste va bien moins loin qu'avec un cœur de parité. La République publie en première page liberté, égalité, fraternité, perdue entre égalité et l'égalité. Nous ne savons plus quelle heure la montre nous montre entre les beaux discours et les demandes de recours. L'être humain est discriminé. Et alors le ton monte. Je porte ma voix ici pour nous porter secours. Il court sans savoir où il va, mais le poète sait toujours ce qu'il fuit. Il protège sa cause et se remet en cause quand il ne sait pas. Il broie le noir de la terre entière. Et ses mains sont pleines de suie. S'ensuit une déclamation pour libérer sa parole. La plume est déplumée à force d'écrire toutes ces horreurs, de décrire toute cette fureur et ses malheurs. Elle préfère malgré tout rester seule que d'être enrôlée et de jouer un rôle. La plume est penchée pour écrire au mieux ce qu'elle pense. Elle exprime son droit d'expression sans être droite et ça offense. Sur la défensive, elle s'est montré les dents et mené la danse. Elle a vu l'hypocrisie jaillir avec déshérence. Pour finir ce slam, je ne saurais conclure des tas de propositions en tête qui viennent se concurrencer. Pour finir ce slam, j'ai besoin d'air pur. Des tas d'états d'âme qui me poussent à ne pas renoncer. Toute bonne chose a une fin. Mais le sujet que je traite n'est pas joyeux. Alors, quand nous unirons-nous enfin? Bientôt, pour soutenir nos prochains et honorer nos aïeux. Recevez Deka le slammer, l'homme qui se sert de ses mots pour dissiper vos peurs. Vous êtes nombreux à avoir décelé les failles du système scolaire africain. À quoi cela sert d'étudier sans percevoir un bon gain? Vous savez, 1 + 1 = 2. Ça, je le sais depuis bien longtemps. J'ai beaucoup fait les mathématiques, mais jusqu'à présent, je ne suis pas content. Même X et son ami Y, j'ai bien fini par les connaître. Mais du monde, je ne suis jusqu'à présent pas parmi les maîtres. À la base, je ne voulais que les diplômes pour obtenir un bon emploi. Mais aujourd'hui, ça m'étonne que je n'ai toujours pas un chemin. Diplômé sans repère, je côtoie la galère. Mon quotidien est une chimère, dans mon quartier, on m'appelle le chômeur. Tout ça, c'est de ta faute, monsieur le gouverneur. Oui, je t'accuse de mon malheur. Au lieu de leader, je t'appelle dealer, car c'est le fort de l'Africain de rejeter la faute sur son prochain. Oui, je t'accuse encore et encore, que cela soit à raison ou à tort. Mais je ne vais pas demeurer au même rang, je vais appliquer la théorie du Big Bang. Je vais me battre pour me réaliser, car maintenant j'ai réalisé que je puis réussir autrement, au lieu de compter uniquement sur le gouvernement. Frères et sœurs africains, lèvons-nous et innovons. N'attendons pas tout venant de l'État, car dans nos États africains, on est nombreux pour que l'État puisse nous satisfaire tous. Oui, lèvons-nous, battons-nous pour sortir de la galère. Oui, battons-nous pour vaincre cette misère. Si 1 + 1 = toujours à 2, c'est qu'ensemble on ira loin et de mieux en mieux. J'espère que mes voyelles et mes consonnes soulageront de multiples personnes. J'espère que ma plume dissipera votre amertume. C'était Deka le slammer, l'homme qui se sert de ses mots pour dissiper vos peurs.